menyenangkan hati Tuhan. Martang yang mahitan, dami ni di batana sumurung sen saluhu naroha. Imana mengaramuti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabi hata di batari kita imana tarsura di buku Panurang Hesekiel bidu 30 ayat itu 1 ayat 10 sada. Iaho ali anak ni jolma nungahu babakit ho gabe perjaga di pinoparni Israel. Ia adong hata nang gosada dibigi ho siapa mangaku ikut si pasingotono muduing. Tunasida sianahu. Molo aku madok tu halak perjahat. Iko mati doho ali perjahat hape dang merbuah-buah ho palubah. Halak perjahat itu modal hudalan ninian. Mati dunia perjahat di bagasan hajaton na alai anggo mudarna. Siat tangamu do tungguoku. Alai anggo di palubah ho do anak ni perjahat itu modal hudalan ninian. Asa mulak sianinian. Pedang olo ibana mulak tu marikod dalan nei mati di baga sakata ton nama ibana ala yang go ho malua do hosam di baikkom di bahini ho ali anak ni jolma dok matu pinopar ni Israel ia hata-hata muna songonoddo molo naong manginona pangalosin nami do dosa nami to hami pola tung madati hami binahin ni behama pabahenna mangulu dupi hami. Dok matuna sida songo sitong mangulu aku ninna Tuhan Jehovah. Tung nasolomodo rohaku mida hama amatian ni halak parcati. Soikon mida hamulat ni parcati tu mariko dalan na inian. Asa mangulu ibana atong say mula mahamu tu mariko dalan muna akan ajahati. Buasa tung tagunan mati hamu ali pinopar ni Israel. Idon sahana. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Yama ninna sada sibolis marungutungut tu di bata. Jadi sibolison marungutungut memana tu di bata nama doksonon. Dang adil ho ninna ibana. Ay gudang do pardusa di portibion na mangulaon akka hasalan. Alai di caloho na sida musik. Baka didok si polisi mamuse tu di bata. Nung ngapiga huboto jolma na jahat. Do akan na mangulahon bahkan sampai 100 hari bahkan maruruturu terus diulahon di mana na jahat. Alai di jakok kodo jala di calo kodo na sida. Ninna rupane. Hape ya au saya do hasalaku jala itor di kutu kodo au jala iduna hida dang adil syakko ninna sibulisima madok debata alai delusi tuhanima ibana ala didok dang adil debata idok debata ma. Apakah kamu pernah meminta ampun? Dan apakah kamu pernah bertobat? Ninda matu si polisi. Itor marekati ma si polisi lari terbiri-biri ma ibana. Ame ilebana aisyah minta ampun aisyah olo bertobat. Dot berubah. Dia maka dong saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Di babakit di batalo Panurang Hesekiel gabi perjagaan Israel. Hesekiel ima anak ni sahalap penatuan Israel. Ditiki di jo di babaki marumur 30 tahun di masa ni Raja Yehuda ibana. Ima Siriakim. Jala didok makubasi lebih kurang 22 tahun. Jalan na menarik sen sisi kilon ima. Jut mangalo akka ulon pamujian ni hala Israel. Na subadia
manang dau siyalo mo bata. Ape umur ni mana memang masai posodo pe dipilih di bata. Alani sada kritikan jala sada nama saibelga dilihat di bata tugas tu sisikil ima tugas di babaki ibana gabi marangi perjaga do ulonna songon siparorot songon permahan ibana tonga-tonga ni bangso Israel. Ido nateida di bagasan turpu tahun ala jujut marlomo-lomo akka namora akka namarhuaso akka elit do akka bangsoi mangulahon na solomo dohan debata di simaro panurirang Hesekil songon perjaga manaringoti taringot tu pamujion do taringot tu Idu benda masetakas nakaing dipabaki di bata ibana gabi songon parmahan diliut di bata do wewenang kuasa otoritas songon napini di bata patol hason lomo hana idu benda tung masai taida nakaing didok hatan di bata nama dok nasa na dipengoto jala malua jala huaso ima songon natakas di matu sebulalu ayat 15:20 elidu huaso tu sisiani nasa nanihot mu di portibio tarihok mai di portibio tarihok nang di bano gicang na pinalua malua me bano gicang alai na tarbura me alai didok musi ido benna didok di ayat welu satu ayat sing alai modang di pengoto percahati cakoro tunggokku mudarna mati na percahati alai cakoro tunggokku mudarna namar lapatan ni songo perjaga songon parbareta nauli tu hita do modang tapaingot akadu sadu hasalan neng termasuk donang di hita sadu nakka natoras do akana tua dakolan tu parang Hesekil do ulaunon alai do donang tu hita buhan hita di partikianon songon natoras perjaga parmahan tu akayanakon na songoni natoras parmahan tu akka kilurganam tu akayanakon na nakita pe songon akka parhanado nang akka pamaretta nang na pinili ni diakata diakka ulaun songon parmahan perjaga ibana diakka ulaun na pinasana idorano bagas na porlu berengotta di bagas satu puko dileud dihita sada ulan nabalka molo taida si Hesekil nang ido nang dona bagaimana kita menjadi Hesekil masa kini manugunugu babakit madok hatan debata terlumo bima hitana tua boy gabi Hesekil masa kini tua kapino partai ido benarong edeni punganama nama dok Togel, togu gelengmi. Lapatan na togu gelengmi manada di Batam. Asa ikon itu salah satu tugas do tanggung jawab ta. Songal perjaga hita ai mono mago, ai mono mate na sida, alai dan tapaingot cakita do tunggonna mundarna. Alani sutung mabir hita paingot na kaya kota. Sutung mabir hita paingot na sida. Unang rupani gabi hita terancam di mana ka yana kote alai ko justru hita do napaingot ton nasida songot tanggung jawab ta songon naido ni hatan di Batam na tu Hesekil songonima nakita laus mangi do dia makka do sahapor siam memang tongo di bagasan paru kilo namaol di alai molo di babaki jauh bapi mana di liot dewatano di bana ima gugu dot habisuhun di liot do tu hita nang songoni gugu di liot tita ima nakagani habis taron tugas taro ima nakagani mangulakoni alai buhame hita pasahat tokatan di batang tokapino partai tatir masih Hesekil masai borak do mangulah tugas alai
ala dipakai di bata pamangan nai songo pamangan ni Jehovah songo ni dunak kita. Tegas do Jehovah tu sisikil asa unang marmemeam sisikil di ulaon na pinasa ni Jehovah di mana. Molo Jehovah madok iko mati do parjahati pasti mamang parti parjahati. Molo so di paingot to jala molo so di dokoko siakodo paingotokku nang mudarna. Di son ulaon ni perjaga na pabuahon ima kesempatan dia di ayat 10 sadidon. Dang adong jolmo na sempurna. Dang adong jolmo na super dosa. Alai prinsip na iko ni ngotot tado prinsip holong ni roha. Prinsip dia mana tidak di ayat 10 sadai. Dakya terlebat. Dakya didok nunga ditutup pintu lau macaro hasen dosa. Alai prinsip nata ingot jala tadokma bagi Tuhan tiada istilah terlambat. Alai kuperingot tado imana kalingani asa unang marmeam pita. Alai prinsip na songkatan di batari 10 sadaido songo situng na mangulu ahun na Tuhan Jehovah tung na solomo doro hakku mida hamatian ni hala parcati soikon mida hamulat ni parcati tumarikod dalan na niyan asa mangulu ibana. Atong say mula mahamu marikod dalam muna akan najahati. Buasa tung tago na mati hamu alipino parniser. Adong do bedana boha asa malua. Asa selamat ho bartupoda niaka paruga mau na asing. Na dipudahon akan asing. Alai dihita imanakkan ngani. Bertobat. Berubahlah. Sian gabulisok ni dosai. Tengok map prinsip ni Jehovah madok molo tuhata nang macalo hita molo nang muga hita dilip doholong ni roha alai molo subuh hita jala molo nang olo macalo helwoni tengok ma tamatian na seniling nama jalo otang hamu kadong asa porsiam isidura dilip hita sada kesempatan kita berubahlah di tiki na adong modope ansa pakota matiki na sautikon lau macalo ima haluau na sidibata markiti haluau ni marsauli kalau ni ansa totong mahita olo mulak tusakap ni Tuhatta prinsip hidup ta prinsip ni ngulut ta ikot taingot dang diportibiok kita tu dia ho dung mati ho tu dia ho dung mati ho saya pikir ma tu dia ho suku-suku ni Jehovah di nang tu hita tu dia tu hamati yaddo tu surgoro ala ni ta alusi masuku-suku ni molo amat dok tu hita ima tu inganan na solang ido tu surgo sonangan ido ima parjabarata surgoro inganata dang siguris dang portibion atong muba mahita ta calo ma hamu bau ni di halomo Jehovah do hamulat ni parcahati tumariko dana asa mangulu ibana. Amin. Moliate mariho ali Tuhan debata marhidi hatam nabadi. Amin.